kinakailangan na equipment at para maging mas maganda at mas maayos ang sistema natin sa pagtuturo. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng ating mga kababayan. Para ang edukasyon ay mas maging abot-kamay ng bawat batang Pilipino, anumang isla o lalawigan sa bansa. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Hello, mga kasugbong! Kumusta ka? Kumusta ito an aton Biyernes nga adlaw? Ya, para iton aton mga kasugbong, super okupado, busy-busyhan, diri po ini nira fly day. Ugaring naarangkada hiton pagmalakatangpos hita ira mga trabahoon para pag-abot hiton Lunes nga adlaw next week. Ilabi na nga magklaklase na an aton mga kasugbong hiton DepEd, busy-busyhan ini hira yana. Naghihinangpos han mga pangandaman para hiton flawless, seamless nga pagbaralik ha school an aton mga pinalangga nga mga patata, mga young ones. Di, sugad man an aton naman mga kasugbong nga mga parag-uma. Kumusta you? Makalanat ba hit panhuraw kay nasiring man hi PAGASA ngani gin-share ini han aton classmate kanina han gindumara nga interagency conversion o Plan Balik Eskwela hadton Borongan City Schools Division nga makaka-eksperyensya kita hin mga pag-uran. Pwede kita an Western, ada ngani po yan naka-post hiton DOST PAGASA, Western section hiton Mindanao, no, Luzon ngan Visayas. Hiton masunod nga mga adlaw, makakasinati kita, makaka-eksperyensya hin mga pag-uran, sana diri naman ura-ura nga pupudas. Nasiring an aton mga kasugbong nga mga parag-uma, ate, di ba? Naka-eksperyensya kita hin mga pag-iinuran han hadi. Diri pa daw kuno igo para hira makapantanom ngan dilatado na an pag-uran. Dapat kuno dida pa la han bulan han Mayo. Nakapanbarukbuk na hira. At hala ko kay in dinha aton ha Eastern Samar, tungod nga nadepende kita, di ba? Share it balita ha aton, nagkakamay-ada press conference iton PSA. Kaupod an magkaiba-iba nga buhatan ni Mano Gobyerno, nga kanunay inaatenderan ni Ate Pen, nga nasiring it iton aton mga kasugbong han OPAS, nga talaga kita in diri pa bastante iton aton, kumbaga, it aton naproproducer nga tuonon nga bugas dinha aton ha Este in diri pa nakakasapong. So, kinanapalit pa kita didto naman ha gawas, sa Leyte, ha Northern Samar. Ngani in tikang pa ha abroad, ha Vietnam, ha Thailand, nga nag-copy-paste la it hira han pannguma dinha aton. Pero an good news, magin ano pa man, in nagpapabilin nga igo, bastante iton supply hit bugas dinha aton, ngan tikang han Panmari ngada yana in estable la gihap it iya presyo. Wara gud pag-spike, pag-increase hiya adton presyo han bugas. Ambot la ngahaw hin diri na maka-deliver, makapalit hin bugas adton aton mga retailers coming from Leyte. Uy, may-ada liwat tikang ha Dolores, Northern Samar nga mga native rice. So, kudos ngada adton aton mga kasugbong nga mga parag-uma, where you man dinha Pilipinas. Salamat nga damo. Ita didi aton kalayo nga pamiri kay sampol ida man it iya roots didto ha ira in magturok it mga tanom, bisan dida it mga nata, di ba? Adton aton kakilip, nagin bisita adton mga on-the-job training. Dida naman na CTNRO, as in, it ira didto, ano, kamanggahan ha iyo ha San Poli. Kuya Mark. Hi Kuya Mark, Nanay Mirna, iton aton yana partner. Engineer Mark Gagwa. An iya mga kasaukan didto naman ha San Poli. Magtam-is in dida ira it mangga, watermelon. Sana hi Kuya Regal mag-harvest soon. Nasiring nga it ira nga magrasa daw it ira mga igsurura. Didto naman, mga karikuhan naton. Kadagatan. Speaking of karikuhan na kadagatan, kabukiran, kagugub-an, yana aton ginsiselebrar. Uy, kagupay it sadi nga mga picture. Magupay it kangisi. An aton mga kasugbong nga mga patronizers, diin kuno it nagpapatron. Iyay naliligo, bukan na kam. Sige, yana in ginsasalin-urog hit kalibutan adton pagtaga-environment nga adlaw o World Environment Day. Magupay it kangisi. Hello, Pabs. Kumusta you? Good afternoon, ate. Nasiring hi Pabs, likewise. An aton ini kasugbong. Super arisgado daman ini hiya. Sige, dadton mga arisgado, waray labot an mga HCBYA, sabay ganun. Sige, uni naton isi-share adton pinaka-latest nga weather forecast. Ay, may kaya TD, adto dapit hiton may western part hiton Luzon, ngan didto naman hiton, adton nakata-western part han Luzon nga low pressure area, yan, TD na hiya. Lakip hiton naton i-share, or uni na, samtang dinhi naman ha aton, aton weather system nga nakakaapektar hiton aton panahon, hi localized thunderstorm. Sige, dida la kam ha. And lakip na dinhi nga aton daman i-share adton mga gig-importante nga paanunsyo han aton mga kapatid. Mga buhatan ni Mano Gobyerno, lakip pa dinhi adton aton mga public utility, sugad hadton pagtagatubig. Ngan an amon nga hi Tita Ruth ni Busing gin-atenderan nga Convergence, Interagency Convergence 2026 Oplan Balik Eskwela hadton Borongan City Schools Division. Pamuno, siyempre, ni SDS Schools Division Superintendent ni Sir Gorgonio Diaz Jr. Uy, watching liwat hi Ate Jennifer. Nagbayad na ng 1,000 ko. Uy, kaupay. Ngan may-ada man, di ba? Gin-share ni Ate Dayan an good news, an 1,000 ko nga nag-iban adton aton taripa, adton dida adton aton nakarawat yana nga electric bill. Taripa han kuryente, nag-ubos na, tuloy-tuloy na in. Bisan naman, di ba, an petroleum products, nag-ubos. Sugad didi han amon Anyao nga gasoline station, ha Caltex nga gasoline station, ha Sabang. Dako pa naman adton igin-ubos. Lakip hini aton i-share, or uni na. Pero an LPG, iyay. Mag-aantos la anay kita hit pagpapuot hin talali para ngani masuboy it mga namok. Balitaw, nagpapabilin la gihap nga hitaas iton presyo hit liquefied petroleum gas. Ada pa didi amon na 155 iton aton agsub labian nga dealer hin LPG. Tapos an aton naman paraliton nga gasolito, haros pa 1,000. Basta pira na la ka pesos, ma-1,000 la gihap an presyo. Sige, tipid-tipid kita, mga kapatid. Anay kuno, Ate Sok, hain yana it nagpapatron, iyay kaliligbukan kita hin. Uy, magpipili ka. Kay yana in Biyernes, Hunyo 5. Hala. Pwede kita pumakadi naman ha northern part nga barangay, sulod ugaring in hiya, pero may man ngadto kalsada. Asya naman it maupay in didi ha Borongan, ati kaswabe naman iton amon road network. So, masayo na it panmatron. Kuya Mark, adan mga kaus-ukan ni Prima Edencia Bayubay. Yana adton patron ha Bayubay. Tapos, didi naman ha Sawang, sa kapag pira la it ka pagsasaot ka diyan. Pira nila, basta sumakay kita hin tricycle, pwede pa ngani baktason, na yana daman, nakalingatngan. Adton patron, kalingatngan ngan Bayubay. Sureness, may pahitgalam ni Rakap Novelin Godilusaw. Dida naman ha Bayubay, ngan didi ha kalingatngan ni Yukoy Edwin Anasarias. Ito Yukoy Edwin. Kay arisgaduhan da man hiya nga parag-uma hin humay. Kay nira daw may laon. Ay, ano an kuno ate it masunod? Ala. Thanks ngay-an ngada adto naton mga BFF, ngada kan Ate Rox, dida City Vice Mayor's Office, sini nga taramdan. An mga patron, uy, Amantakop naman, ngadto hiton kanda Sir Nelo Baliña, kanda PB Nilo Baliña, 5 and 6, so, Sabado, teka, yana an Bisperas, buwas naman iton Katungtungan. Human ngadto ha Kalikuan, 7 and 8. Ito naman kanda iyo, Kuya Marvin. Magsigiran niyo balita, mga siring pan mga taga DOH. Hinihinala daman kita iton aton pakikiangay hiton lamisa. Yay, 20 minutos na an nakalabay ha alas 4, 420. May ngada kan Mother Nancy, musta iyo kag anak? Di kanina nag-share hi Tita Ruth, syempre, adton, dida hadton Oplan Balik Eskwela. Uy, diri la hi Tita Ruth. Tanan adton mga magkalain-lain nga mga ahensya ni Mano Gobyerno, syempre, yana in Uso na it yana. Iton pagbuburablig, ngani convergence, iton mga efforts, mga paniguro, para magin malinampuson, inano man nga ginkakabisihan, sugad na la it pagpalangga hiton aton mga estudyante. O, adton Balik Eskwela Interagency Convergence, adton magkalain-lain nga namumuno hadton mga ahensya ni Mano Gobyerno, dinhi naman ha aton na syudad han Borongan, lakip na yana an amon bossing hi Tita Ruth. Adton pagtaga commitment of support. Sabi dito ni Tita Ruth, Kuya Mark, kasi hira in didi hiton aton mga SOPAR taking engineer with Tita Ruth. In kasagaran anan mamati ha aton, an aton mga kag-anak. Mga tita, mga tito. Sugad kanda Mother Nancy, kan Nanay Myrna, kan Mother Leonor. Uy, nga nakahuman pala adton ira patron, nira Mother Leonor. Didi naman na Surok. Kan Mamita Edith. Uy, lakip pa hi Ate Marilyn. Damo ini hira. Kasagaran an aton mga tita, mga tito, mga kag-anak, an mga young ones, diri gud sugad. Oo, pero kay, di ba, damo naman iton mga avenue, iton pag-connect niho, panmati hiton radyo, DYES Radyo Pilipinas, Borongan. Pwede ka mag-watch sa live streaming. Ngan sugad man, dida liwat hiton aton cellphone, adton apps nga PBS receiver, o an kinadaan nga panmati han panahon pan-abigon adton aton mga transceiver adton radio. Ngayon na, an high-tech na rin kay diri na nagamit han battery, pero, kundi in gingagamit na naton adton aton, eto, renewable ba in? Diri pa daw man hiya mauubos nga energy basta adlaw. Solar, may-ada na mga solar panel. Sige, ngada nakatutok yana hiton ira radyo, damo nga thank-you. Ngan adton aton papal nuncio in gin-treat, ano, hadton LGU Borongan, iginpakita adton aton igindadasig nga Sea of Clouds, didto naman ha Barangay Bakong. Kumusta you dida adton aton mga kapatid, Barangay Bakong, sugad man adton mga paghigrani pa nga mga barangay. Palanggaan naton it dida nga mga kakahuyan. Speaking of kakahuyan, thanks much nga adton aton mga young ones, adton mga OJT and ZTNRO, State Environment and Natural Resources Office, dida hiton buhatan nira Sir Chito Acla, iton amon State Environment and Natural Resources Officer, ginpakita kita kakulop ngadton mga dagko na nga mga kahoy, nga mga sobra na ngani hin ka-senior. Rain ito nagpapataghom hiton panahon. Kay mawawara it nga mga burong, it nga sea of clouds. Hin mawara it hira nga kakahuyan. Wara na naton ngadto dadayoon. So, kinahanglan naton it hira protehiran. Ini naton i-share adton pagtaga heat index. Uy, nagpapabilin la gihap kita nga mapaso base hadton pa-anunsyo ha aton hadton PAGASA. Maupay na la yana nga afternoon, basta kulop na, ilabi na hin sugad hin yana, di ba? Suga-suga hita maglilipak. Simbako. Iton aton didi mga ka-partner, Kuya Mark, Kuya Alquin, Kuya RV. May ninira didi website nga ginamomonitor. para ini nira mahihibaroan naton. Okay, mga techie ini hira, maaram ini hira mag-search, as in, pag-search nga light mga impormasyon. Okay, hi PAGASA nasiring man nga apektado kita hadto localized thunderstorms. May na naman liwat hit mga apps nga real time talaga nga aton na makikita kon diin ba nga lugar, diin na kalibutan. Imo la didto i-click-click iton, imo la i-type iton aton syudad, barangay, city, o iton aton probinsya, Shornes, Suak. Iyan, prasto ma-appear it hiya, iton satellite image. Kon depende na it im karuyag, pagtaga amount of rainfall, pagtaga thunderstorms, kasi inaantabayanan it didi iton aton mga techie nga mga engineers sa pag-sureness daman nga protektado, ano, iton aton nga mga gamit. Nga maunahan na it lilipak, nga manibap ka kapaparunglanay didi iton nga mga higamit it ayo estasyon. Yay! Kon ati, wara ka pa pagpapatukar kay magpa-practice kami. Magpa-practice, yes, an mga taga-kusina, nabirhutan na kusina dida ha Bayubay ngan Kalingatngan. Sige, unina. Papasayawon ta kamo nga hi Kuya Mark. Pero makatlanay kita kan Engineer Mark para naman hin mahinungdanon naman nga pahinumdom. Maupay pa niya pahinumdom didi kay about pagmamahal han Pag-IBIG Mutual Fund. Take it away, Mark. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Matagal nang mailap ang internet sa maraming lugar. May mga gurong handang magturo, mga batang puno ng pangarap, ngunit kulang sa internet connection. Kaya sa utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., kumilos ang Department of Information and Communications Technology at ang Department of Education para magkaroon ng internet ang mga paaralan sa mga liblib na lugar. Noong nakaraang linggo, dinayo ng Pangulo ang Island School sa Binuangan Elementary School sa Obando, Bulacan, para tingnan ang estado ng koneksyon. Nakita ng Pangulo, maayos na ang internet. May laptop at tablets na ngayon na dati mahirap makarating sa mga isla at liblib na komunidad. Ang buong budget ng DepEd na napapakinabangan ho ng lahat ng stakeholders mula Batanes hanggang Tawi-Tawi. Maging mga paaralan sa Basilan, dinayo ng DICT at unti-unting nagka-internet ngayon. Kasama po namin si Secretary Henry po. Si Sec. Asan na si, siya mismo yata ang nagkakabit eh. Hi, Mr. President, Secretary. In Basilan, 189 schools na binigay sa aming assignment ni Sec Sonny, 172 na yung nakakabit. Dahil ang internet sa mga paaralan ay hindi lang basta signal, isa itong tulay para mas mapalapit ang kaalaman sa bawat silid-aralan. At sa bawat paaralang nakokonekta, may mga batang mas nabibigyan ng pag-asa. Magkaroon lahat ng estudyante, magkaroon lahat ng guro ng kanilang kinakailangan na equipment at para maging mas maganda at mas maayos ang sistema natin sa pagtuturo. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng ating mga kababayan. Para ang edukasyon ay mas maging abot-kamay ng bawat batang Pilipino, anumang isla o lalawigan sa bansa. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Yes, thanks much, Engineer Mark. 30 minutos na nakalabay alas 4. Speaking of pagtaga-internet connectivity, pinaniniguruhan dida iton igin-share ni Kuya Mark nga developmental plug. Pinaniniguruhan ni Mano Gobyerno nga diin adto hiya, Kuya Mark, didto ba yana ha Basilan, Mindanao? Kundi naros didto an ira mga eskwelahan may na internet connectivity. Tapos han amo naman tinimpaugan ni Tita Ruth nga 2026 Oplan Balik Eskwela Interagency Convergence. May-ada hi DepEd, adton Department of Education, kamanduan nga igbabawal ita pagse-cellphone, no cellphone. Iton samtang nagklaklase. Pero may-ada mga exception. Oo, kon an pag-cellphone in gingagamit para naman hiton makasunod hita discussion ni teacher. Sugad kanina, dida hadton Oplan Balik Eskwela Interagency Convergence. Makikita naton ha didto han mga picture nga hira ma'am, hira sir, adton mga bossing at hira han mga eskwelahan na didto, mga prinsipala, mga school heads. Nagse-cellphone hira, pero di at maritisem man ira pag-cellphone, pero ira at sinusundan an discussion han presentation han mga resource person. Sugad kunta kanina, hi Ma'am Meneses, si Ma'am Hazel, nga bag-o pa la nga napro-promote nga chief hiton Curriculum Implementation Division. May-ada mga kabag-ohan nga mga circular nga iginpagawas adton DepEd, ngani may-ada han pinaka-latest pa han kagab-i nga iya didto igin-share adton iya presentation, pagtaga-guidelines and implementasyon han three-term school calendar and basic education, ngan han pinaka-latest pa nga mga memo. So, asya at nga an mga school heads, ira liwat adto sinusundan. Ginse-search sa internet. So, parehas da, mates, ginklaro ni SDS Diaz, ginpakianhin an bossing ni Tita Ruth. Kon ipapatuman talaga in nga no use of cellphone samtang nagklaklase. Pwede mag-cellphone kon an paggamit han bata, an aton mga chikiting high school, labi na, no, didi naman na secondary schools, in may kalabutan han ginaadman, han talakayan, han igintututdo ni ma'am. Pero kon iba la didto, an, alams na, kon iba la didto an ginagamitan han cellphone, diri related ha pag-aram, di naman niya iko-kumpiskar, di iko-confiscate, siring ni SDS Diaz, pero in nga pansamantala nga kukuhaon ni teacher an cellphone, tapos may la bubutngan didto naman han classroom. So, laki pa adto han mga pinaka-latest nga mga kasugoanan hiton DepEd. Tapos ita bag-o na yana nga three-term school calendar ha basic education. Pero antes kita hit kumadto, nga diri la anay kita hit pagtaga-weather, nasiring pa naman adto naton kapatid ha PAGASA hi Kuya Rick Galope, an aton kasugbong han PAGASA dinhi naman ha Eastern Samar. Dako iton tsansa nga magin mapupudes na kita sunod nga mga adlaw nga niada it nabalandra it hiton post hiton DOST PAGASA nga gin-share hadton civil defense, hadton mga OCD nga mga buhatanon, asya it adto satellite image, an nadit naton nga gin-share dida hadton TC Tropical Cyclone Threat Potential nga pa-update. Nga dati it hiya low pressure area, yana in tropical depression na, ngan an iya ngaran hi Esther. Adto it hiya hiton, ay, niya dapit. Adto hiya ha, ano, kadto may hiya han may western part hadton Luzon. Hirayo gad hiya, adto hiya hiton north, northwest hiton Itbayat, Batanes. Tapos, nag-giis it hiya east-north, eastward, so tipagawas it Pilipinas. Ngain kay an hiya pamamasyada ngadto dida man hiton may southern part hiton Japan. Kay na la dida man hiya matunaw, kay damo iton aton mga kasugbong. Kay adto ha kadagatan, sulok nira hin livelihood. Pangita, panginabuhi adton kadagatan nga gratis sa aton ni Dear God. Salit kinahanglan naton it di paglinamirian, bisan it kon gihahaluagi nga kalalawdan. Nasiring hi PAGASA kanina han alas 3 han kulop, it tropical depression, it TD Esther, nahimumutang 255 kilometers north-northwest hiton Itbayat, Batanes. Ayo dinhi aton, bisan pa man mahirayo it hiya. Kay may ta man didto, mga kapatid, igkarasi mga warm bodies. Tapos, an iya kakusgan ay maupay kay diri gikusgi. Pinganing kon matutunaw in hiya, 45 to 55 kilometers per hour. Adto niya kakusgan nga nag-giis 15 kilometers per hour east-northeastward. Samtang apektado naman kita han southwest monsoon adto northern and central Luzon. Hi kita, nasiring hi PAGASA, localized thunderstorms. Di ba? Hin tikakulop, sagmi in nagdadalugdug. Kay nga la naman kay, pero ikalan ha diyang gipapasui, aton naeksperyensyahan nga malapirit. Makakurul ba daman adton paglilipak. Siring pa han high school kita, han physics, niyan kuno it paglililipak hin nagtatapo himataghum nga himapaso. Adi, nasiring hi PAGASA, hi kita dinhi naman, eto, adton diri apektado han southwest monsoon, ngan han ni TD Esther, localized thunderstorm. Kay didto ha Batanes, apektado hira ni TD Esther. Southwest monsoon naman ha Ilocos Region, ha Abra, Benguet, Zambales, Bataan. Upod pa Metro Manila and the rest of Cagayan, and iba pa nga mga lugar didto ha Cordillera Administrative Region, ngan han iba pa nga parte ha Central Luzon. O, isurok naton in hin ititimo. Kay didto it mga arisgaduhan ha Cagayan Valley, Rizal, Cavite, Batangas, ngan Occidental Mindoro. The rest of the country, adi na kita hin nabilong localized thunderstorms it magpapauran ha aton. Partly cloudy to cloudy skies with isolated rain showers or thunderstorms. Ala, pagtaga water condition, para di na in pag, uy, may ngay naton mga BFF. Ate, why for that kuno nga presyo la han bugas? An iyo igin-share. Ha, pagkina, diri na la it presyo it bugas iton ginmo-monitor. Diri na la nakatutok it presyo it bugas an pag-monitor hadton amon City Agriculture Office, laki pa it nga aton mga igsurura, ugaring an aton nahipo-post adton mga pagtuonon naton an bugas. Sige, hiton next na nga pag-price monitoring hiton mga agri-fishery commodities, selected agri-fishery commodities hit bata ni Sir Mac Gabornes, aton na it ig-share, magtatensyon na la kita nga daan. Ila mga picture, pero mamala kaguyod kita. Every Wednesday po yan, it katiruhan at City Agriculture Office. Tapos, hiton Martes, ngan iba pa nga mga adlaw. Ito naton naman it mga kasugbong didi ha OPAS, Office of the Provincial Agricultural Services, ngan naton liwat kasugbong han DA Eastern Visayas nga naka-assign dinhi naman ha aton. Nasabi ta la it, kay nga dihadton pagtaga coastal water condition kasi directly apektado naman damay iton aton pagtagasura hin mabalud it kadagatan. An dinhi ha aton, slight to moderate, pero didto ha Northern Luzon, ha western section hiton Central Luzon, mabalod didto ha ira. Dara na ngani kan Teddy Esther. Pero dinhi ha aton, slight to moderate, ada la 0.6 to 1.8 meters iton kahitas-on hit balod. Pero di kaya yan bonsai it 1.8 meters. Ngan magpabilin kita nga mabinantayan, mahirot iton aton mga kapatid nga magbibiyahe hiton kadagatan, hiton, diri na man hiton kalawdan, kay nanaratkit mait iton mga kalalawdan dinhi ha aton. Pero siya siring han PAGASA, slight to moderate dinhi ha, pero wara sa mit naghihirot la gihap. Pero kun ate, bublanon pa ba, Kuya Mark? Palibhasa hi tigurang na iyo, Ate Shok, kay nakita it nagpapabulan. Siya pa. Makatuspok na la kita, o kay pagbublanon ngani daman, nananago daman it ita mga isda. At sa iton aton mga kasugbo nga mga parapangisda. So, kulang daman hin fish. Sige. Kasi nga, ikaw man bublanon, dudlumon, pares naman ikaw man pagpupudos, nasira ki Mister Sun. Balita wa siya, an pinaka-latest nga weather forecast han PAGASA. Hi kita dinhi, apektado kita hiton localized thunderstorms. Asya in hiya daw gud iton magpapauran dinhi ha at. Salit siring pa han PAGASA an mga lulugar nga sagmi, mahitabo in mga tigda nga mga pagbaha, pagtuno, panahon nga naglililipak, naglililinti, kay nagpupupudos man damit hiya, magin binantayanan kita nasabi nga mga peligro. La, bisan pa mait, para la naman kita pagpanmalo diin maglilipak, simba ko. Sige, para ngada hadto niyon, World Environment Day. Tapos, eto, naangay da man ini aton tukar. An mga magpapakasal ngay-an ha aton iyo pre-marriage counseling, an didi ha syudad han Borongan, so practice na duman kamo daw pamalod. Pero antes hiton, tumanon la anay niyo adton requirement. Ato gin-flash ni iyo Kuya Mark. Asya na it adton, giasyahi na it iton petsa hita iyo pre-marriage counseling, June 16. Maghapon it hiya didto naman ha Arayupan, ha multipurpose gym. At nagaatbang la ini hit Liga Building. Tapos, nasiringan naton mga kasugbong ha City Civil Registry, hira iyo Ate Malu, iton aton Civil Registry Officer, hira Sir Lucio Mark Cortado, nagbuburublig ini hira. Hita pagdumara hini nga pre-marriage counseling nga requirement para ka makasal, para maisyuhan hin marriage license adton mga magpapakasal. Importante ini, ha. In kinahanglan diri ini upod adton iyo mga patata. Pero an magtiayon, hi handsome, hi beauty, kinahanglan talaga mag-atender. Uy, gupihon didto an gin-iristoryahan. Kasi may didto mga talakayan. Diri, pwede pa panmatian nan mga chikiting gubat. Hira handsome, hira beauty, ay, oo, gad. Hira 18 plus 1 up. Balita wa siya, tay, schedule niyo, giasyahin na it hiya, niugsod it kay Dida na akon tay hita Huwebes, June 11. Pero okupado adan, magdudumara han pre-marriage counseling, so asya it na-resked, dida naman hiton 16. Martes, asya la gihap it venuehan, tapos kinabuwasan, kaman hita iyo pre-marriage counseling, iyay. At dada man kam magkakarasal, an pasadawon nga venuehan yana, didto hiton view deck. Didto balitaw ha Sea of Clouds, ha Hibakong, adto an karasal. Sure na siring niyo, Ate Malu, agap it ate. Iga-anunsyo na la it mga katukiban pa nga mga info hita iyo karasal, dida na may pre-marriage counseling. Asto hita iyo pagsarabot, hita iyo pagsaot hit Carla Lu, ngadto naman ha Hibakong, Sea of Clouds. Tapos, not necessarily nga maggagarnatsa kam hin marahalon nga mga gown. Balitaw, basta siring niyo, Ate Malu, iton aton City Civil Registrar, Registry Officer, basta pormal nga panapton, Cebuano pa, sinina, white nga attire. Not necessarily nga gown. Ano in? Ayaw kita hit kay karasal. Baso niya daghan. Ano ba yan? Tapos, an mga handsome, kinahanglan diri kuno ka magmaong. Oo, formal nga pants. Tapos, formal naman nga attire. Barong, basta busag. An mayor ngan mga bisita, nasayaw na hira hin kuratsa. So, pa-practice in kay sureness, magkukuratsa it magbaralay. Ipitik an galang, an mayor ngan kaagad ni. Ngan sugad man adton waray makasayaw han vesper dance, didi naman nakalingatngan ngan ha bayubay, ilabi na an mga na-busy ha kusina, sa iyo katiruhan hit pagsayaw. Kuratsa han Baysay, Borongan. Dinhi ha Borongan may nababatasan, an katig-uban ngan may dabublagan, ha sarayaw narayhak an kadam-an, nagkakaurusa han kalipayan. An mag-aranyaw ngan an magsarangkay, pati kaurupdan upod an barangay, an katuyoanan han Borongan, magkatitirok man ta ngatanan. Asya na adi na ka makalilipay, an mayor ngan mga bisita, nasayaw na hira hin kuratsa, kuratsa han Baysay, Borongan. Asya na adi na ipitik an galang. Yes, tantyo ngay-an, ano, yun, na-shit it chat nga pahinumdom, iyay. Pahinumdom iton aton mga kasugbong, an Borongan Water District, syempre, ngan adton mga concessionaire nira. Adton nadepende, adton ira panginahanglan han tubig ha Borongan Water District. May-ada hira paanunsyo. Yay ha. Kinahanglan iupod ini niyo dida hit iyo budget. Adton aton, an iyo na bay, adton iyo kabaraydan, an iyo nakonsumo nga tubig. Kay nasiring didi hadton ira paanunsyo in an ira disconnection policy. 1 month nga unpaid bill, diretso na. Desko, iyay. Kuratsa, kuratsa han Baysay, Borongan. Di ba, ano di, may mahin pa palugit. Tapos na, may nanlat naton na penalty nga 10% pag di kita nakakabayad hadton diretso hadton aton konsumo. Kabaraydan naton han nakonsumo naton nga tubig. May hira pinaka-latest nga pahibaro, ginpapahibaro adton ngatanan nga concessionaire, mga konsumidor it Borongan Water District nga base adton ginpapatuman nga disconnection policy nga bisan ano nga account nga may usa ka bulan nga waray bayad in mapuputulan na han supply han tubig. Maupay ngani kay nagsiring didi PAGASA nga medyo mag-uuran-uran kita masunod nga mga adlaw kay han na di han suyson an kamapaso ngan waray pupudes, sugad hin binubus aw hin talali. Pero didi it am gripo, didi it may lababo, mahinay na hiya. Adto la hit gawas. Bubo nga elevasyon hit gripo, asya medyo hiya it makarkusog pa it awas. Pero kon makusog talaga it hiya it supply hiton, it pressure hiton tubig, ideally, paprehas la it mahitaas nga lugar it elevation it ha iyo gripo. Adi ha, pahinumdom, ginpapatuman nira yana nga disconnection policy, an bisan ano nga account nga may usa ka bulan nga waray bayad, mapuputulan na hin supply han tubig. Ini nga patakaran magtitikang pag-implementar hini yana nga bulan han Hunyo. Iyay, adto naton dida mga kasugbong nga mga panimalay, labi na tukahan han pag-budget-budget han aton talagudsi nga income. Ano pa budget niyo? May mantener naton adton aton hand pump. Ini nga patakaran magtitikang pag-implementar hini nga bulan han Hunyo. Gintatagan namon hin dako nga importansya an iyo padayon nga kooperasyon, sanglit gin-aaghat an ngatanan nga magbayad ha takna base, o magbayad han eksakto nga panahon, takna. Base agod malikyan an bisan ano nga pagkaantalan serbisyo, o in short, an diri kaputuli an supply han tubig. Salamat daw gud hini nga aton pag-intindi ngan padayon nga pagsuporta adton aton water district. Kaano niya ginaganahan nira an kuratsa, kuratsa han Baysay, Borongan. An kanina nga amon gintambungan ni Bossing, ni SM Tito Ruth, nga 2026 Oplan Balik Eskwela Interagency Convergence, presente didto labot la kan Tito Ruth. Aran po hiton Presidential Communications Office, PCO. Presidential Broadcast Service. Iba naton mga kasugbong han Bureau of Fire Protection, kon DTI, pati pa naton kasugbong nga PCO, PI Eastern Samar, an aton mga kasugbong han PhilHealth. Tapos, an aton liwat mga kapatid han nagdudumara dinhi ha aton han Pantawid Pamilyang Pilipino Program, na 4Ps, di ba? An mga school, ilabi na secondary, hit mga estudyante nga tikang hin mga pamilya nga 4Ps beneficiaries. Ngan siyempre, adto an buhatan liwat ni Consi Ian Galo. Hi Consi Ian Galo, yun, hi Sir SDS po, hi Superintendent Gorgonio Diaz. Kaya dida igini-istorya kon why for that, nagkakatitirok kami didto. Yan. Hi Ma'am Hazel, congrats, ma'am. Bag-o po it hiya nga na-promote nga Curriculum Implementation Division Chief. Yat dida igin-iistorya it nga mga bag-o yana nga mga patakaran ni DepEd. Partikular na an mga pagsurundan han implementasyon hit nga three-term school calendar ha basic education. So, may na la kita tutulo nga grading period. Yan, hi Ma'am. Mga kasuko namon hira Ate Daisy. Yan naman, Bagets pa, no, nga Assistant Schools Division Superintendent hi Ma'am Eloisa Sartiga. Maspit niya dida gintukib adton katuyoanan hadton Oplan Balik Eskwela Interagency Convergence. Yan, asya it adton na mga, yan, hi Ma'am Meneses it put siya adto. Napirma it hiya dida hadton commitment of support. Wara la kita pakalanat han pagpirma ni Bossing, ni Tita Ruth. Tapos, iyo damit makikita ita mga teacher, di ba? Nagse-cellphone hira, hira didto, sinusundan adto nga dida han presentation nga magkalain-lain nga mga memorandum circular. May pa gud mapaso-paso pa nga memo, siring ni Ma'am Meneses nga kagab-i pa la nira ma-receive. Asya it ira didto naayop it hira kan Mister Google. Yun, napirma didto it nga commitment of support an aton kasubong hi Kuya Sherwin Aquino han PhilHealth, han Local Health Insurance Office. Dinhi naman ha aton Eastern Samar. Yan, ni Kuya Carlo Pumbo, City Environment and Natural Resources Office. Yan, nagrepresentar kan City ENRO, kan Sir Jujito Acla. O, yun. Mag-share it ni Kuya Sherwin adton Yakap program. Ay, barato yun naton ni dinhi, iton mga developmental plugs. Again, share. Itatan aton mga super techie nga engineer. Yan. Yes, sir. An aton kasugbong City Fire Marshal. Bagits dinhi, sir. Sir Jason Pilungo. Fire Inspector Jason Pilungo. Kun diin nagkakamay-ada hira hin fire safety inspection hiton mga eskwelahan dinhi naman ha syudad han Borongan, sakop it Borongan City Schools Division. Ira ginmamalakas siguro nga tanan nga mga eskwelahan makadto nira pagdumara hin nasabi nga inspeksyon. Yan, naman naman it Bossing, Tita Ruth. Nag-share liwat iton hiya adton, ano ba, magiging commitment han pagsuporta hita iyo istasyon, DYES Radyo Pilipinas. Mayroon po hiton pagmayuyo it Presidential Broadcast Service. Siyempre, hadton PCO, Presidential Communications Office. Yan naman, an aton it kasugbong thanks ngay-an ha, ngada kan Ma'am Sonia. Ini nga pag-provide ha aton han mga names. Iton kasugbong naton it, gid mo ipadamit an questionnaires. Ngada kan Ma'am Balais, Maria Lynn Balais. Nag-represent po it hiya hadton aton provincial officer iton 4Ps dinhi ha aton. May kasumpay, damo talaga an iginsayod adton aton mga kasugbong nga mga school heads. Ita pagpapatuman, kay ramay it nagpa-partner. 4Ps ngan an DepEd, kasi may mahit mga kondisyones para maka-avail adton mga benepisyo, adton aton mga 4Ps beneficiaries. Otherwise, anin, diri makukumpleto ita ira ma-receive nga gratis ni mano gobyerno. Yan, hi Ma'am Hazel naman, yadto, hi, Sir Bardahi po yan, Chief of Staff, dida naman hiton watan ni Conse Ian. Waray hi Conse Ian maka-attender kay kanina da man sesyon da maat, regular session hadton Sangguniang Panglungsod. Damo na adton mga items nga iginpa upod dida adton ira pagtatalakayan yana, order and calendar of business. Yan, hi Sir po yan. An iya ginsasayod it niya ngada kan Ma'am Baluis. Ita mga pagpa-partner hiton City Division, ngada naman hit mga taga 4Ps, Pantawid Pilipino, Pamilyang Pilipino Program. No, pila da man hi Ma'am Baluis kay cool na cool da man hadton mga pag-answer mga questionnaires. Yan hi Ma'am Meneses naman, mahit iginsasayod, ngada na mahita pag taga-implementasyon na hini nga yana nga igpapatuman nga Triton School Calendar ha Basic Education. Ay, pati pa an aton kasugbong artist, Sir Rolando Cada, pag taga 4Ps concern da may Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Tita Ruth naman, it ipinapakiana didto. Kung may papatuman, bagay talaga nga no use of cellphone. Tapos, adton iba pa nga mga concern. An kakabisihan ni DepEd, pagpalangga hiton aton mga young ones, mga chikiting. Siring pa ngani ni Ma'am Meneses, yes, ginadamo it nga mga polisiya, pero asya it diri, di it gud it giimportantehi. Pero an giimportantehi, an kadamo hadton mga estudyante nga nahuhubog, namomold adton maupay nga panggawi, edukasyon. Transforma, may ba transformation. Sige, aton na la it i-share, masunod nga mga adlaw, adton gintalakay dida, damo it yana it mga assignment yana it at mga teacher. Sa daranggan, kadamo it nga mga memo circular, ala, sige. Kon aton mga kasugbo nga mga teacher, yamot it hira. Ira pasensya, tenacity, it mga sugad, it mga beta ira, kuan na la it, minamani na la it nira, di na ira makuri. Kahala, uy, nagpapanlalapos na kita, 1 minuto na nakalabay alas 5. Sa maghinay-hinay na kita hin pagsalibad, so thanks much adto nga nag-join naton na live streaming. Tapos, an nanmati ha radyo, an aton dida mga kag-anak, mga tita, mga tito, kita mga young ones, kanan mamati da man. Ano ba hira? Sige, ha ngaran po hiton amon SM, kan Tita Ruth, kan Ate Ruth Rivera Abunda, kan Chef Tekyuds, kan Kuya Buboy, ngan syempre didi hiton aton support taking, bagits pang engineer, you, Kuya Mark. Antes kita pumakli, magsarayaw kami hit pinakahiluag nga dance floor ha universe. Magbabalita la anay kita ha news update. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Yes, an aton igbabalita, may kalabutan hini an pinaka-latest nga gindumara nga pag-monitor hit presyo hit bugas han aton mga kasugbo ngan City Agriculture Office han yana nga semana. Adi po adton detalye. Pabilin nga bastante iton supply ug estable iton presyo hit bugas ha syudad han Borongan basta it ikinasemana gindudumara nga regular price monitoring hit lokal nga pamunuan ipinaagi hit City Agriculture Office ha pira nga agro-fishery commodities, partikular it bugas ha Borongan City Supermarket ha P. Limbawan Street han Miyerkules, Hunyo 3. Ini nga pinakauri nga retail rice price monitoring kon diin ginsihan presyo han bugas han 10 nga rice retailer sa nasabi nga merkado nga naadi adton presyo han bugas. An pinakabarato nga bugas in spotted rice nga mapapalit ha 40 pesos, ngan an sambulawan nga tag 45 pesos an kada kilo, ug may-ada liwat tag 50 pesos ngada 59 pesos an presyo han kada kilo, depende hit klase hit bugas. Samtang an native rice nga laon in tag 48 pesos ug 50 pesos an presyo han kada kilo. An native rice in mapapalit ha 55 pesos ngada 58 pesos an kada kilo. An red tanner in mapapalit ha 60 pesos ngada 62 pesos an kada kilo. An brown rice in tag 70 pesos an kada kilo, an black rice in 110 pesos an kada kilo, samtang an pilit nga busag an presyo in 70 pesos ngada 80 pesos an kada kilo, ngan an tapol in tag 120 pesos ngan tag 130 pesos an kada kilo. Samtang an presyo han kada sako han tag 50 kilos nga bugas in aada 2,300 ngada ha 2,800 pesos an presyo, depende hit klase hit bugas. Ngan aada pa 1,968 ka sako an ihap hit naka-stock nga bugas sa nasabi nga retailers nga nagpapabilin nga bastante ug estable iton supply hit bugas sa syudad. Samtang an nasabi nga mga presyo han bugas in haros parehas han gindumara nga price monitoring han City Agriculture Office sa nasabi nga merkado han naglabay nga mga bulan han Abril ug Mayo. Kaupod ni City Agriculturist Claire Abubo in pira nga mga kawani han City Agriculture Office hini nga regular nga retail price monitoring han pira nga agro-fishery commodities sa syudad han Borongan, ha superbisyon ni City Agriculturist Macario Gabornes. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Serving the Republic of the Philippines.